Panie marszałku, chciałbym zadać pytanie. Proszę bardzo. Panie marszałku, Wysoka Izbo, w Hongkongu gdzieś... Panie marszałku, gdybym powiedział pomidor, to rozumiem. Dobrze. Ale powiedziałem Hongkong. Proszę odpowiedzieć. Być może posłowie Prawa i Sprawiedliwości nie wiedzą, co to jest Hongkong. Ale gdyby się położyli na kuli ziemskiej, Nie, panie pośle. sięgając ręką... Panie pośle, naprawdę, żarty powinny być krótkie, Proszę zadać pytanie. Panie marszałku, zadaję pytanie. Panie marszałku, Hongkong, gdzieś... Panie marszałku, Wysoka Izbo. Panie marszałku, powiedział, rozum, ale powiedziałem, być może, nie wiedzą, co to jest ale gdyby się położyli na górze, Panie, Panie marszałku,